Wenn ech d'Misst Fondatioun an een Wuert beschreiwen, giff ech d'Wuert Resilienz soen, fir déi Kanner an déi Jugendlech, déi bei eis sinn, awer och fir eis Mataarbechter. Wann ech d'Fondatioun an engem Wuert misst beschreiwen, da wier dat Sécherheet, well duerch den Alldag, dee mir de Kanner bidden, duerch de strukturéierten, de sécheren an duerch Ritualer gezeechneten Alldag, entsteet déi Sécherheet hei am Haus an eben an der ganzer Fondatioun. Eng Wuert kréien ech net hin, awer 5 Wierder. Also ech fannen 15 Joer SOS Kannerduerf, d'SOS Kannerduerf ass e Stéck vu mengem Liewen. Optimismus, wëll mir mussen optimistesch bleiwen, fir dass mer iergendwou hinner kommen. Wa mer pessimistesch sinn, dann huet guer kee Wäert. Bezéiung. Bezéiung ass den A und O, ob et ënner Mataarbechter, mat de Kanner, mat de Familljen, déi mer betreien, mat den externe Professionellen, ass dat den, fir mech den A und O. Pour moi la fondation en un mot, ce serait le mot bonheur. Divi. Einfach well fir mech en Divi eppes ass wou een sech richteg gutt akuschele kënn an sech ëmmer wuel fillt. Innovativ. Mir sinn am Moment an enger Changementsphas, wou de ganze Secteur vun der AEF sech entwéckelt, wou mir eis och alleguerte perséinlech a berufflech weiderentwéckelen. D'Kannerduerf ass fir mech d'Zukunft, well éischtens begleede mer d'Kanner an hirer fir an hir Zukunft eriwwer ze gouen an och am grousse Ganze si mir am Gaang alles bëssen nei z'entwéckelen an d'Zukunft vum Kannerduerf eigentlech mat ze preparéieren. Ech si besonnesch stolz op meng Mataarbechter alleguer, well se d'Häerz si vun de Fondatioun. Dat Häerz schléit an si liewen eis Wäerter am Alldag. Si maache vill méi wéi wat gefrot ass. Si sinn motivéiert fir eis Kanner a mir gesinn d'Resultat iwwerall. Si droen mat eis de Changement an d'Agilitéit vun der Organisatioun. Merci.